N ni bɔri ni m bɔhi kaman saha ŋɔ wula ka a yi pa ti bee pu wula ka a zaya? Domin m mi ni kamani doo bee a'a ti bi ku tooi taba ka a tooi nya ti ni bɔri binshɛɣu sheela paɣa. To di zuɣu a yi di saɣi a di bɔrila paɣa pahi. To n ni yɛri a bi so ŋɔ maa, lala bia maa n ni tooi kpe a kɔbili ni ka a tooi nya suhudoo ka mali suhuʒia ka tɛha yoli din be a tɛha kuni maa ka di tooi vuui ka chɛ a. Di haŋkali ku tooi deei yɛtɔɣ shɛli n yɛli ma. N ku tooi tɛhi yaa. To, a ni ku tooi tɛhi maa, n yɛn sɔŋ a la yɛtɔɣili buyi bee yɛtɔɣili dibaayi ka a pii zaɣ yini. Di yi niŋ ka ni yɛri a bipuɣimbila so maa n-zaŋ o na ni o ti gbaar a gom, ka tooi chɛ ka a noli ni niŋ nyaɣisim ni tooi di bindirigu ka be a sani, di mini a niŋ o amiliya ka o kuna ti niŋdi ŋɔ maa zaa. Wula ka a nya sambali ni mi yɛn gbubi ni di yɛla shɛli tuuni maa, di mini o niŋ amiliya ŋɔ maa, wula n-yɛn nyɛ li? O ku mi ni jilima nyɛ din beni. N yi niŋ amiliya di so o kana ti ku be n sani o ni gbaai ma gom o ni. So di zuɣu di yɛn yɛla shɛm, lala ni yɛla bipuɣimbila so maa, kpaŋ maa maŋa bee saɣi ti ka ti bo lala bipuɣimbila maa. Ina bia maa yaa ŋun lee nyɛ o ba ni wums o adiini din ni ka o yi. A nya a ni bɔhi shɛm maa zaa, lala bipuɣiŋ maa musulimbila n-nyɛ o. Na o biɛhigu chɛmi ti ŋmanila kaman ninvuɣ shɛb bɛn daa wumsi a walijira maa, di ŋmanila bɛn noo n-wums o. O nyabu di bi di ka nahiŋgu shɛm bee di chɛ ka di muɣisa ti ni yɛn gbaai shɛm. Naawuni yi zaŋ ti nyɛvuya yaɣ ata n-dali n-daa n-kooi la ka wuhi a luɣ shɛli a ni yɛn nya bia maa, ka a daa chaŋ ti paai o. Sɛ man bi mi o, ka ni bi mi o maa, ni chaŋ o gba ka yi niŋ ba. Ni wuhi a, o yɛn ʒila o ko, a yi daa chaŋ nimaani, a yi nya o ka so yɛn wuhi a ni ni yɛla bi so kaman yɛn tari kaman 9:30 to 10 bee 9:30 there about a yi chaŋ la yi wuhi a luɣ shɛli maa a ni nya o a mi daa nya o ka so yɛn wuhi ni ni yɛla bi so maa. Wani so soli. Di tam Atandali 9:30 ni kɔbili. kan zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiiba. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ, bɛ zali ka n zanda. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ, bɛ zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiiba. Naawuni ni bɔri shɛli ka o niŋda, ka daadam ni bɔri shɛli ka o niŋda. N-tiri. Sajib sɔrɔ n ku yɛn suhimi ka di a saha biɛla a ni sɔrɔ di zaŋ ka di nyɛ taali awumiya ka nyini sɔrɔ a yi ti zaa. N sɔrɔ a mali yɛltɔɣa shɛli n yɛli ma n bɔrila ni N di di zaŋli ka di nyɛ taali but ni boli ma di nyɛ a suhu paligi ma n suhuri amaa ni ku nya a maa yɛltɔɣa shɛli n ku yuli n suhu ni ka n bɔri ni n yɛla li Naawuni n ku tooi sɔɣili mi n naan tooi sɔɣili n suhu n gbaai ma n suhu ni gbaagi ma di pala Pumpɔŋɔ dabba ni ku nyɛri paɣaba ka laɣiri ba ka bɛ mi gba yirina ka lala man ku bɔri ni n laɣim a yi saɣi ti ma ka n yina ti niŋ anabi suŋ Naawuni faɣimiya. Naawuni maŋmaŋ yɛli ni a yi nya paɣa ka a suhu gbaag o a ni tooi bo o ni di ni ka polo na beni di ni pahi N suhu gbaag a. Mini nyaa maa a ŋmanila ninvuɣ so ŋun ni tooi nyahi nini tam tiŋa. Ka wuhi ma a yuli ka wuhi ma a ni yi shɛli. Doo yɛma na na ka ŋun a mi binshɛɣu bɛni ka ni tooi niŋ ka a suhu paligi n bɛ yɛltɔɣa shɛli muɣisa n yɛltɔɣa shɛli muɣisa ka ni tooi n help why not if if I can be of help. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiiba. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiiba. Naawuni ni bɔri shɛli ka o niŋda ka daadam ni bɔri shɛli ka o niŋda. Mboya, a di chɛ ka Yasmin ka o lab o yidana maa yiŋ. Ti naan so domi din chɛ ka n yɛli lala maa binshɛli. O tɔɣisimi o mini o yidana maa yurilim din daa paai shɛm, doo maa ni daa yuri o shɛm. Di zuɣu ka di chɛ ka n gba zaa mali tɛha ni kaman n ŋɔ doo maa o gba yi ʒi yiŋa o yɛn tɛhirila Yasmin yɛla. So a di chɛ ka o labi o sani di ŋmanila di naan so. Yɛlimaŋli ka a yɛli ma, amaa ka a ni yuuni li shɛm maa di nyɛ li. Domin a mi ni ka a mi ka Yasmin yi ninsal o ni daa zaŋ yina yili maa ni ka lala nini ka o mali maa. A yɛla kaman daba anu n-ku bala bee daba ata chana ni m-bala maa n-daa chaŋ yili maa ni. Dama doo maa daalizama daa wuhiya kamani o suhu na be Yasmin ni. Domin o ni daa di fiila shɛli maa ku yulimi doo amiliya paɣa maa na beni amaa o yurilim na be Yasmin zuɣu. n-gari amiliya. Amiliya paɣa ŋɔ kula sonya maa. N-je, n tam n zuɣu tuma. Ŋun yɛla ni sonya n-nyɛ. Ah, ma Yasmin daa yɛli ma. To a ni yuli shɛba di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm shee ka di ku doli li biɛla biɛla ka bɛ pɔhi na nti yooi taba. N di bɔrimi, amaa din niŋ ka a paɣa di ʒiya ŋɔ maa, di niŋ ti. Dɔɣita Nasir, a ni a ni bahi ma yoli shɛli ŋɔ maa, di niŋya. Tuuta shɛli a ni tum ma ŋɔ maa, di niŋya. N yidana ŋɔ, hal n daa yi lula bɔɣili ni bee bɛ ni zaŋ ma mi niŋ bayaɣiti ni ka di lari ma ka n lɛbigi nyaaŋa n-chani gba, o yi nya ma o yɛn baŋ ma mi. Ka zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka ŋuni n-tuhi ni yuli maa, ka ŋuni ti nya ma. Ka zaŋ ma n-leei pagɔrili n-laɣiri ma. Taalibo ka n tuma Dɔkta Nasir. Taalibo ka n tuma! Eh? Wuna chuuta ka a tum ma lala, Dɔkta? N laɣiri a. N laɣiri ma. Ŋun laɣiri ma, wula ka a ye? Dɔkta, lala ka a yɛn bɔhi ma. Wula ka a expectira ni n yɛl o? Wula ka a expectira ni n yɛli n yidana? Ku zahim ma kamani a ku ʒiya ŋɔ ka ŋun dɔkta ka o ti tuhi a soli n-ŋmaligi a n-zaŋ a leei pagɔrili n-laɣir a. Wula n-tu ni a yɛl o? Wula ka o di bɔra ni n yɛli n yidana maa? Wula n-tu ni a yɛl o? Do so ŋun daa yuri ma. Ka n suhu damli ka di nyɛ o suhu damli ni bɔri kam ka o ni tooi niŋ ka di nyɛla n ku tooi move an inch o doli ma mi ka daɣila ni di ku kpi di di naan maa o dila yɛn chaŋmi n-ti bo so boo ka di ku ŋun ni man naan maa boo ka di nyɛla di zaa be shɛli dɔkta sani ka di yina ma di tab ninvuɣ yoli n-nyɛ o maa ŋun tamla n yɛla shɛm maa Ŋun pun tamla n yɛla shɛm maa ka a ti bɔhiri ma ni ka n yɛl o wula? Dɔkta, wula ka a ɛsipɛtiri ma ni n yɛl o? N taɣi ma zali yɛli ma hal ti yɛri ma ŋun ni miisi o walijira shɛm. O walijira maa ni daa be o biɛhi shɛŋa bumbɔnnima, ŋun ni nya ma maa di ŋmanila o walijira maa o ni zaŋdi ma mi lihiri o. Daa miisi ma ni di ku kpe di di naai maa. Wula? Ka ti bɔhiri ma ni wula ka yɛn yɛl o? Wula ka a ɛsipɛtiri ma ni n yɛl o? Tɔri saɣirimi to. N saɣi ti o kaman dee wula? Yɛlimaŋli ka o yɛli ma maa. Di saha yi saɣi ti o, o yi nya yɛlimaŋli nima ti ni baŋ. O mi lahi nyɛla ʒirinima ti ni lahi baŋ. Saɣi ti o ka ti nya o ni yɛn be a biɛri shɛli yaha. Ka yili maa ni ka o na chaŋ ka o nya o ka kɔŋ baŋ bi sambani ka o yi chaŋ yili maa ni ka bɛ naan kari o bahi. To din kani nya ka yi yɛn paai tiri m-bala. Naawuni yɛltɔɣa maa di niŋ ma nambɔɣu. Dr. Nasir, a nya Yasmin ni explain shɛm ŋɔ maa bee o nyintaama o ni niŋ o binshɛɣu ŋɔ maa zom ti Duuma Naawuni zuɣu. A yi ti ku yɛn bo paɣa na nti pa ni n zuɣu, nyin chɛ ka m ba ŋɔ pɔi. Di saha n yi ba ŋɔ, n yɛn mil o ni nyɛ ninvuɣ so ka mi o halli. Amaa a ku ʒiya ka bɛ ti zaŋ li ti pa ni a zuɣu, a bi mi o ni ti yɛn tum a chuuta shɛli bee o ni ti yɛn tum a barina shɛli kaman o ni tum Yasmin shɛm ŋɔ. Nyama, nyama, ka nyini yɛn wuhi ma. ni yɛn bo paɣa so pahi a zuɣu bee ka nyini yɛn wuhi ma kamani n niŋ ŋ-ŋɔ n niŋ ŋ-ŋɔ n yɛn bo paɣa pahi a zuɣu wula bee ŋula daŋ yɛla ni yɛn ni yɛn bola paɣa pahi a zuɣu? A man yɛri mi dabba ŋuna. To n yi yɛn bo gba ka nyini yɛn wuhi ma ni yɛn bo so. Mr. Fatah, bɔndali, bɔndali ka a ʒiya yi. O ni na yi di na bi paai chira ata. Ka nyɛ pun yɛn niŋ amiliya? Eh? To vi yi bi mala, ma ŋuna vi mali ma. Ma nyin dola du nyin bi wumdi shɛli. Mani m-be sambani ni ka wumdi ka yɛtɔɣa kpɛri n tiba ni n-yiri n zuɣu ni. Yi yi bi zɔri vi, man zɔri vi. Di zuɣu yaa taɣi maa yɛtɔɣa maa, amiliya maa yaa di ku tooi niŋ ka yili ŋɔ. A yi bi mi, nyin baŋ ma, yi ŋɔ zaa bi gbubi li mi ni A ʒiya ni yi maa ni a zaŋ o mi ti liɣiri ti ma. Kaman na zabiri samban ni. Oo, ka o ku kpi, di bi chaŋ kpe ni kpe, ka a niŋdi amiliya. A ni nya ŋɔ samban nim maa bɛ ni gbubi shɛli maa, bɛ kuli ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka a shiri niŋ o na ti niŋ. Ya ŋɔ ni n-ku gbubi ni a yɛn zaŋ ti mi di liɣiri ti m. Eh! To a yi bi mi nyin baŋ ma, ka a taɣi yɛtɔɣa maa. Wumma, wumma, paɣa n-sɔɣi ka o kana ti pahi a, amaa bia yɛn niŋ o. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, mama maa pun zahim zahim li. A daa ti kpɛra ka nya ni so n-ʒi maa. Ŋun maŋmaŋ daa pahi n-di ma fiila. niŋgbuŋ paɣiba. Fayada ni daa yɛn niŋ amiliya m-pahi Aʒia zuɣu, di paya daa kana mi ti yɛli Aʒia ni o gba pahi. N daa naai lan yɛli kam zaa ka lee kana ti yeei o n-kana ti ti o tibili kaman n yɛn bola paɣa o zuɣu. Di zuɣu a gba ni ku ʒiya maa, n naai lan yɛli kam ka kana ti yɛl a maa. M mi n daa yi o daa bi yiɣisi li. O daa bi yiɣisi o daa pahimi ka di niŋ. A ni nyɛ ni yɛn niŋ amiliya shɛli ŋɔ maa, nyin booni li mi amiliya, amaa man booni li mi suhudoo tilaa. N yɛn bo o pahi ka o kuna ti ti ma suhudoo ka ti ma suhuʒia ka sɔŋ ka ti bo nya a ʒi. Lala amiliya ka yɛn niŋ maa, nyin booni li amiliya maa, amaa man booni li mi Mister Fatah, daa lahi bɔri ni a yɛli ma ni n ni be yi ŋɔ maa m bi tira suhudoo. Lala ka a bɔri ni a yɛli ma maa? Ni be yi ŋɔ m bi tira suhudoo. Teemi ni a daa yɛli ma ni a ni daa yɛn bɔma a ʒiya n-daa a ʒiya n-daa be tooni ka ka a tooi a tooi bɔma. Teemi lala. M bi yɛlimi ni a ʒiya n-daa be tooni. Ye a ʒiya daa sɔŋsimi m-pahi dinlaambi fiila ni n-daŋ ka m bɔha a wumda. Lala ka n yɛla maa, m mini da, a gba ni di ku yɛn niŋ shɛm, a gba ni di ku yɛn niŋ shɛm, a di ku yɛn sɔŋ mi n-chɛ ti bo m-bɔhi baŋ ni a bia maa nti n-sɔŋ ka o kuna viɛnyɛliŋga. Naanzu Mista Fatah, di chɛ ka n yɛn niŋ a ʒiri la ni nyaa. Di chɛ ka n yɛn ni a ŋmala ʒiri. Tihi ni kpe ka ti daa ʒiya ka a yɛli ma wula? Wula ka a daa yɛli ma? A daa yɛli ni a ʒiya n-daa gabi tooni ka a niŋ ma amira bee ka lala ka a daa yɛli? Zuŋɔ ka ti yɛn zani wumma ni nyin daa naala a yɛla kam zaa ha ka naan ti yɛli a ʒia. A ku tooi zani kpe ni a yɛli ma lala. Tɔbili maa di bee n-niŋ zuɣu, di bee n-niŋ biɛɣuni, bee n-saɣi zuɣu, bee n-saɣili biɛɣuni, di bee n-niŋ. Di bee n-niŋ. Dim sɔrɔ ka mali ni pumpɔŋɔ. Hali a yi niŋ a busy dim sɔrɔ mini kamani dim sɔrɔ. a gba? A mini a ba. Naa gɔrim. Alaafee ka ti bɔla maa. N yidana yɛli ni o yɛn niŋla amiliya. Hmm? Yi ŋɔ mi bɛ na dandi ti gindi pam ni o zaŋla aʒiya di laɣiri ti ma. Ka zuŋɔ amiliya maa yi shiri ku yɛn niŋ. Bɛ ni yɛli shɛli, eh, bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, bɛ ku yɛn ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka n di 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 o ka o tɛya ni nyini n-sɔŋ o ni o bo paɣa maa. Ka n deei yaa kana ka n yɛl a yaa, ka a yɛl o ni amiliya maa di ku tooi niŋ, di ku tooi niŋ. Amiliya, pahimi suɣili. Ka a ni yuundi li shɛm maa n-nyɛ li. A gbaaya, ma Iraq nyɛla niriba ayi bɛni bee ka lala? To yino kalinsi maa dini n-damdi o so ŋɔ maa. To a yi di niŋ suɣilo ka o di zaŋ lala paɣa so o ni yɛri ŋɔ maa na nti pahi zuɣu ka nyin lee zani walijira maa zaani ka o mi gba lɛbi amiliya ka yi laɣim gbaai ka yi tooi suhu doo. A bi nya o ni fo n-doya? A kpee maa kalinsi maa di zuɣu n-tahi li ka di o fo n-doya maa ka di tabilir a maa. To di niŋ ka di niŋ amiliya maa ti pahi a zuɣu, di zaa nyɛ ni lɛbi walijira ka o mi lɛbi amiliya ka yi laɣim gbaai m-bo suhudoo n-ti o ka di naan bo walijira maa shee. Bɛ yɛn niŋla amiliya maa nti gbubi la. Nhun! A ni nya ŋɔ, m bi mi ni lala m-bala, man yiri mi ŋ-ŋɔ, ti naan ku kpuɣi li lala. Sweetie, Ka bɔ n-daa lee nyɛ amiliya maa? Amiliya maa ŋuna di dabisili maa biɛɣu yi neei ti ni chɛ ka a baŋ. Tɔ! Di ŋuniya n gba ni mali shili n-lee ku. Doctor Nasir, To pumpɔŋɔ bɛ ni yɛn a asibiri dali, bɛ yɛn yim na polo ti booi ŋɔ maa. Din ŋɔ din yɛl o mi ka o lee wuhi eh, ka o wuhi ba bahi eh, o yiŋnim maa sani, ka bɛ chaŋ nimaani nti bo o. Ka di naɣ pala a di ŋun ŋuna o yɛlimi ni ŋuni n-nyɛ o walijira maa. Ka chɛ yɛtɔɣa ŋɔ a din chani shɛm maa, man bi baŋdi soli, wula ka o yɛn niŋ? Ai! Dama yɛtɔɣa shɛŋa beni, dabba yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka dabba yɛtɔɣa nyɛ shɛli, Dɔkta. Ɛhɛn, di, man ko yɛn yɛl o mi, yɛn mani m-bala ka di naai, dama yaa, o ni lahi yɛn kuli laɣ shɛli ni o lahi niŋ ma amiliya maa, ka o zaŋ li ka di niŋ ti binshɛɣu, man laɣ saɣim bo yɛtɔɣa m-bala maa. Ɛɛn, man ko yɛn yɛl o, yɛn mani m-bala. Dama yi paɣiba, tinim dabba sapiri kɔbili ka bɛ zaŋ nam ya. Di zuɣu ti ni mi shɛli, yi bi mi li. Teema, a ni daa chaŋ ka o ti nya a, A min o yi be duu ka yi nyari tab zahima, o daa bi tooi baŋ a. A nya a ni daa kul kuhiri shɛli kpɛna kpɛ maa, a yi bi baŋ ka chaŋ a yiŋa, a laamba yi bi baŋ a, a ni kum din gari lala. Di zuɣu n ni yɛn yɛl a shɛm, yɛlim o ni asibiri din kanna ŋɔ, o daa bo o ninkura ka bɛ kana ti bo. Yili dini? Yili ŋɔ. Doctor, ka, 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 ka n lee niŋ amiliya ka bɛ niŋ ma amiliya maa luɣi dini? Ka bɛ niŋ amiliya maa yili ŋɔ. Haw! Doctor, ka n lee wuhi ni m ba nya bee m ma nya? Ai, doctor, a, a, a yɛn niŋ la ŋuna yɛltɔɣa ŋɔ maa ŋuna pumpɔŋɔ a yɛn gabi ma ma m bi understand li. Dama ka m ba nya ka m ma mi nya ka bɛ kanna yili ka n yɛn lo amiliya yili ŋɔ. Ai, doctor, di niŋ ti ma problem. A ni ti ma problem because ka m ba nya ka m ma nya ka bɛ kanna kpe ti lɔri amiliya ka di ti bahindi wula. Kaya, Doctor Nash. Yin dii pahiya sura, yi daa ka ni bo ninkura, eh, ka bɛ niŋ amiliya, bɛ ni lo amiliya maa yili ka ti zaŋ a kuɣusi nimaani. Teema, nyini ŋɔ daa yɛl o ni o saɣi ti doo maa ka ti nya o chandi. Viɛɣu To di zuɣu chɛ ka doo maa o yina nti niŋ amiliya n-zaŋ a kuli. A ni daa yɛli tɔɣ shɛli maa, o yi nyɛla ninvuɣ yoli, ti ni baŋ, o yi lahi nyɛla ninvuɣ maŋli, ti ni baŋ. Amaa yɛl yini ka n yɛn zaŋ ti a, m bi bɔri ni a ti chɛ ka o baŋ ni nyini m-bala. Dama a yi chɛ ka o baŋ ni nyini m-bala, lala dimli shɛli din daa yahi ma bee din daa kari a maa, din maan labina. Di zuɣu nyin pahimi suɣilo, ka yuli n-lan mani. A yi chaŋ ka di nya shɛlikam, nyin yuli ma, di ti chɛ ka bɛ baŋ ni nyini m-bala. A wumya? Tɔ amaa lee suhila Naawuni ka di biɛɣu maa pali. Di biɛɣu maa yi ti neegi, ashili kam din sɔɣi din yi polo ka sokama zaa nya li. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiba. Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda Yɛlimaŋli m-bɔŋɔ bee zali ka n zanda domin di niŋ ma mi lahiʒiba ka lee bi niŋ Naawuni lahiʒiba. Naawuni ni bɔri shɛli ka o niŋda ka daadam ni bɔri shɛli ka o niŋda. Mani n-daa dolila so bɔibɔi zuŋɔ n-di n-tali master ka shɛli Naawuni n-tom penti salla kudura ŋɔ n-tom penti. Mani n-daa dolila so bɔibɔi zuŋɔ n-di n-tali master ka shɛli Naawuni n-tom penti salla kudura ŋɔ n-tom penti. Mamma ka duula n-lɛbila daŋ kpɛma n-so juɣula pa ŋmarila binkpɛma ban daa yi ʒi ma laa bɔri ni bɛ baŋ ma n-laɣi tia wali ka bɛ bɔri ni bɛ baŋ ma. Yasmin, wula wula ka a saɣi ti ni tabiti saha puuni man n-nyɛ paɣa ni kpana? A saɣimi ti ni dabba puuni yɛla ni a nyɛ ma, ka saɣi ti ni dabba puuni ashibihi ni nyɛ ma. N nyɛla maŋ noli ka yi mini doo ka chɛ kpani m-pahi n zuɣu. Ka wula ka a zani tooni ka kumda? Daddy, di pala binshɛɣu muɣisi ma ka n kuhi boli. N zaŋ n nini nti kpa a ninni n yurilim ti chɛrigiri mi. A mi ka yurilim ni ti jɛrigi nira. O bi lahi mi din viɛla di mini din be. Wula yɛda ka a bɔri ni n niŋ ka dihi tabili ni a nyɛla ŋun ni tooi taɣi ma ka chɛ din be mini din viɛli zaa? Yasmin, Kum ŋɔ bi saɣiri ni a kumda. M mi ni yurili ni jɛrigi ninsala ŋun tooi niŋ kam zaa, amaa m bom ni a dihi tabili a suhu ni ka ti yɛda ni n na yɛn vo ka chɛ di zaɣ biɛɣu kam zaa. Ka m pun yɛli zuɣu pam, Talahi n-nyɛ li, talahi n-nyɛ li ni n bo ka chɛ yɛl biɛɣu kam zaa. Di zuɣu m bom ni a ti jɛda, ku tim jɛda a suhu ni, ka di Naawuni tabili ni yɛn bɔrim ka yuri Naawuni zuɣu. Ka bɔ ka chɛ yɛn biɛɣu kam zaa. N di ʒimi gula Naayili ka nya ka ti ka ti nam ni nintam. Yasmin. Yasmin. Yasmin dokundu. Yasmin, a ni niŋ amiliya hali ni zuŋɔ, ti na bi tooi nya saha ʒini ka ti ʒini maa. N ka suhudoo. Ka chɛ a ʒiya ni yi hali ni zuŋɔ o bi kunna ka Mister Fataa mi bi bɔri ni o di tabili ni a ʒiya kpimi. A ʒiya mi kpimi, o ku kpimi o ku lan labina. A ʒiya ku lan ka o nyɛvili ni o kpiya. Ka man saɣi ti ni kaman di yurilim, o yurilim na bela a ʒiya sani. Ɛhɛn, di zuɣu kaman di yɛn yɛla ka a yɛl o, ka a baŋ a ni yɛl o shɛm yaa ka o saɣi ti ni a ʒiya kpimi. Wula ka yɛn yɛl o? Wula ka yɛn yɛli Mister Fatawu ni ka o dihi tabili ni a ʒiya shiri kpiya bee wula ka a bɔri ni n yɛl o? A yɛl o mi ni Naawuni yiko m-bala. A yɛl o mi Mister Fatawu, o tuma Naawuni yiko m-bala. Ɛhɛn, ka chɛ a ʒiya yurilim na bela o suhu ni saha shɛli kam zaa o ʒiya o yurilim bela o suhu ni. Tinim ban na be dunia yaaŋa zuɣu maa, o bi lihi ka ti ŋmani paɣiba. Ŋun kpi ŋɔ maa ka o yurilim na chaŋ ti be. Dama hal ti ni ku zaya za shɛli ŋɔ, hal di yi nyɛla bɛ nyɛla a ʒiya zuɣu gba, ka ti bi wuhi ti gballi maa shee ka ti chaŋ ti kurigi. A ʒiya koba bi lee beni, o koba yɛn waami. Nyin mi n-na nyɛ amiliya pali, nyin yi ku yɛl o, a mi a ni yɛl o shɛm, ka o saɣi ti ni kaman a ʒiya kpiya. A ʒiya mi n-kpi, dama bɛ ku lan labina. N waya, taali bo ka lala bipuɣimbila maa ka o daa tuma ka kaman ka nyin ku bɔri ni a yɛ kaman di yaa ni o kpi. Bo ka o lee niŋ a? Taali bo ka o tuma? Saha shɛli kam ka nyin bɔri ni doo maa dihi tabili ni o kpiya. Yasmin, Bo yɛltɔɣa ka a yɛri ma lala? Wula n-nyɛ taali bo ka o tum ma? M mini a ʒiya taali dini m-be m mini o sunsuuni. Ma mini o ni be yiŋ ŋɔ, taali shɛli daa ka m mini o so ni ku bɔri binshɛɣu, a ʒiya n-niŋ ma tima, ka boli yɛn muɣisi, ka a lari shiri ku yi bee a niri shiri ku yi chira ayi chani chira ata maa, ka a bi nya o. Maa gba yi ku yɛn dimi taba ni o kpimi maa, ti ku saɣi ti ni a ʒiya kpimi maa. N-yi bikɔ ma mini o, ma mini o taali shɛli ka ma mini o sunsuuni. A ʒiya ni ʒi o maa ka a saha ninvuɣ maŋli zaa n-daa nyɛ o. Ma o daa kul gbubi ma mi ka o tizɔbila ka n gba gbubi ka n gba gbubi o ka m biɛli la taali shɛli daa ka ma mini a ʒiya sunsuuni. Ma gba mi bi yuri mi ka yɛri lala maa. O kpimi ti ku saɣi ti ni a ʒiya kpiya. Dama ŋun mi m-bɔŋɔ, ŋuni m-be ya maa shee ka ti be ʒiishee ŋɔ maa. A ʒiya kpiya, di zuɣu yaa saɣiya ti ni o kpiya. Kamaya ya ka ya ni ni taali bɔla bɛ mini o sunsuuni. Ni a ʒe di zuɣu, ti daa ka taali shɛli. A ʒe di yɛla ni n yɛli ti o, dama ma mini a ka binshɛɣu. Ti daa yurila taba ka gbubi tab Naawuni zuɣu, ka a gbubi ma ka a tizo la, ka n gba kɔhim biɛli. Ŋuni n-ku be ya maa shee ka ti be ʒiishee ŋɔ maa? N daa ku bɔri binshɛɣu, a ʒiɛya n-niŋ ma tima, ka m min o taali ka ka m min o yɛla muɣisi tab wula. O yi maa, ma di muɣisira n gba zaa ka yɛli ba, di pala n gba ku bɔri ni o kpiya. Nir ni ku yi nir ni ku yi chira ayi chani chira ata ka bi labina, ti zaa ku saɣirimi ti ni o kpiya, dama n dimi taba ni a ʒiɛya kpiya ma o kpimi maa. Dama m mini a ʒiɛya na ka taali shɛli, a ʒiɛya n-ku be ya maa shee ka m be ʒiishee ŋɔ maa. A ʒiɛya di pa nyini yina ti yɛli daadama m mini a daa ka taali ni taba, man yi nya bɛ bee n-dihi tabili. Ma ŋɔ mi ku yɛli ma di pa m ba bɔri ni o kpi hali. Diri ku yi chira ayi chani chira ata o bi kura ka diri ku tooi fɔbili. Ma gba ku dimi tabi ni o kpimi maa. Daddy! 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 Mom! Mommy! Daddy damla yimbo. O ya. Daddy! Daddy! Nyini, suma a naba di zuɣu. Ka ba kɔŋko n-zaŋdi o naba pari di zuɣu. M ma Faida maŋmaŋ ni ku be yili, o na ʒini zaŋ o naba pa di zuɣu. Pam a naba di zuɣu! A bi wumda? Yaa pam a naba maa. Ni yɛra maa bi wumda. Yaa A bi lihiri tiŋa, wula ka a niŋ? Ti bɛni taba tiba. Ka nyama o ti yɛn yi maa, m maa ʒimi ka n yɛri ŋɔ mi ni o ni ti yi Naawuni ŋun kɔni ka mali ŋɔ. N ti o mi bi mali ka chɛ. Mɔmi! Mɔmi! Naa! Mɔmi, ka nyama ti yɛn yi wula ka yɛn mindi ya yaa koli ma ya ka mili. A n tin kuna maa lala n na ku bala. Bozuɣu ka a bi tooi koli? N kala saha. A? A kala saha? Oi. Mommy! A ni ŋɔ shiriku ni o ni yɛli ti shɛm. A ni o yi shiriku chɛ ka Fozia mini Ajara doli ti kana yi ŋɔ ka ʒi ka o di dihi ti maa. Ka ʒi bihi. Mommy! Man yɛn yi ka pɔhi a tuma, yaa koli ka mili, ka n yi ka kana ka duŋɔ na biɛla ka a yi ma ni a di kala saha. A chɛ bia maa suhu bi to. Shɛli zuɣu n daa ŋme a tabipa. M biɛli gba yaa, a yi ni tum tuma ka di bi niŋ, a sɔŋdila a niŋ tiŋa n-yɛl o ka o wum, ka ŋmɛri m-maani bia bee binshɛɣu. Ninkurigu nyɛ a ni tum ni binyɛr shɛŋa ka a zaŋdi haŋkali niŋdi di ni. Ma a ni mi o bee a ni yaag a nuu maa shɛm, di ni paai ŋuni mi o nini naan yihi. Ka di o ku tooi saɣisi o. Ka a ŋun o dɔɣi so ko ka a ni tooi saɣisi. A ni niŋ shɛm maa, amaa a saɣimla bia maa. Sista di nyaaya. O ni nyɛ n zo maa zuɣu ka n garigi li maa. A'a! Chana. N waya, a ʒiya? Sani ku tooi baŋ ka bira saɣiŋgu ŋɔ. Sani n-nyɛ a yili ŋɔ, di kpɛri ti daŋ yɛtɔɣa ni. Di zuɣu chɛli ma ka n saɣisi m bia n-gbaag o viɛnyɛla. A ni kpe di ni shɛm maa, a ti pala n kpɛma lala yɛtɔɣa. Naanzuɣu bɛn bi nyɛ m min a yili ŋɔ. Ɛhɛn. Di nyaaya. A jɛya ti daŋ ni. Mɔmi. N diri a naŋgbana waa. Mɔmi. Zom Naawuni. N niŋla din bi tu. Chɛ ka o saɣisi ma. Ti jɛvili. Zom Naawuni chɛli ti. To a dii wumya boo, to tiŋ maa ka a zaŋ kpe dini maa ni di bi nya a. To a wum yɛla boo, ni di bi nya a, to baŋ maa dini, ɛhɛn, to diri ni ti pa saɣ shɛli zuɣu maa ka a saɣi diri din bala, dinzuɣu baŋ maa saɣi dirili, di gahim chaŋ ka ti chaŋ ka chu. O ni ŋubili maa wula n-nyɛ din nyaɣisim? Daddy, m ma mini shinkaafa maa ŋmanila m ma ni daa duɣiri shɛm maa. Dima. Daddy, Daddy. Sim. Papa. Daa mi zuɣu. Sim. Ka nyɛ ŋun bindirigu maa ti ti. Ka ti di ka wum bindirigu maa nyaɣisim, ka teei o maŋ ka o yɛli, Naɣisim maa yi ku lahi wum nyaɣisim, ka ʒini kuhira. N nyɛla ŋun mali shɛm maa. pali maa zuɣu. N chɛli tali pam maa. Yasmin, a niŋ o mi binshɛɣu zuŋɔ buɣa. N bɔŋɔ kula yi na ti sɔŋ kpina suhudoo, ka n niŋ binshɛɣu din daa barigi, n salima din daa barigi di bi ŋun paai, ka kum yi mi n-ti chɛ ka n suhu zali. Nyama, a biɛhigu kuli libi. M be ni tooi saɣiti ni a biɛhi kam zaa a ni be, di ŋmanila m boli jɛma. Ka n di chani a yi ni suhudoo, ka di nyɛla biɛhi kam zaa kabina zuɣu. N ni niŋ a amiliya hal ni zuɣu biɛhi kam a kuhirimi. A kuhirimi ni n nyɛ ni nyɛ niŋbu a kuma, ka ti sɔŋ ti ma suhudoo ka n nyɛ daamiliya wali jɛma. Yasmin. Zuŋɔ na zuŋɔ ku yɛli ma binshɛli n-chɛ ka a ku be duu n-kuhiri biɛɣukam zaa. Mali ni duu n-kuhira, mali ni duu n-kuhira ka yi hal a ni tooi ko shɛli zaa maa ka di sura. Jina kom maa kɔŋko lee teemi mi paɣa maa yɛla biɛɣu kam zaa. Amaa niŋ goro shɛm ka yoora. Saha gba nyɛla tim Mommy! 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 Na. Ŋɔ gaa gaa ti zali jaɣandi. Ʒini ma. A ka ti zali shɛli di ŋmanila a yɛn zaŋ Yaa ʒini! Mami yɛn ʒini. Mami, boli chɛ ka a bi chaŋ shikuru. Ka shɛli. Ka shɛli? Ai, ka shɛli. Ka ka shɛli, bɔzuɣu ka a lee chaŋ? Di pa shɛli maa, bɔzuɣu ka a bi chaŋ? Wula? Man pun yɛlila m ba a yɛn mi chaŋ shikuru wula? Ka o yɛla wula? N ni bɛn chaŋ shikuru ni beni. Naa bɛn chaŋ shikuru ni a beni, ka di ka taali shɛli. Di ka taali shɛli. Mɔmi! maa hoo? Shikuru ka o yɛli ni a di chaŋ, ka a yɛl o ni a bɛn chaŋ ka o shiri saɣi ti ni a di chaŋ, ka a gba shiri ʒiya boo? Di bi nya, di bi nya, a chɛ ka m ba wum ni a min o ni zabi. Man, man bɛn chaŋ shikuru, di bela m mini m ba, m mini m ba sunsuuni, di ka a nuu ka di puuni. Di zuɣu di ŋmanila a ni kpɛhiri ti mi yɛtɔɣa ni. Yɛtɔɣa bilifu ŋɔ zuɣu ka a boli ma na ni a ti yɛli m bi chaŋ shikuru, nyini kpɛhi ma shikuru maa. Di a ku haayirila yɛtɔɣa niŋdi a dini, wula? Wula ka a bɔri ma lala? M bi bɔri lala. Mɔmi, bɔla muɣis a? M ma yɛla m-muɣisi ma. M ma yɛla m-muɣisi ma ka m bi chaŋ shikuru. Man nyin gba ni kul nyɛ ninkurigu gba ka paɣisaribila. A ni ʒiya, a ma yɛla bela a suhu ni ka a yɛli m ba ni a yi chaŋ ti pɔhi a ma, ʒiri ka ŋmar a. A yɛtɔɣa maa yaa? Mɔmi, a yaa saɣi lala ka a tooi yɛli yɛtɔɣa ka tiri ti nini? Yaasimi! Yaasimi! Koi! Yaasimi, ti wum yɛtɔɣa ŋɔ sɔŋ ma n kuli ku tooi wum li. Yɛli n ka o wum. O mi wula? Di bi nya a di ʒila a tiba zuɣu. Jaari gbaala a naŋgban kum lu. Man bɔhimi ya wula ka o bi chaŋ shikuru? Ka o ti chaŋ ti kpuɣi o ma yɛtɔɣa na ti n luhi. Di zuɣu yaa, o nyaŋla mani maa. Ka pa shɛli nyin yi yɛl o, o ni wum. Yɛlima, Man yirim maa. Mɔmi, a mali alaafee? Wula ka o yɛn niŋ a chaŋ school ka a a. Di bi nya ka daa nyɛ zaɣ kuro a ni ku ʒiya ŋɔ a mali yɛla ka a suhu ni. A mali alaafee? Chaŋ shikuru ka di ti nyɛla a ʒiya yɛri yɛri n-tiri a maa. Di bi nya a ni kana ti zani m ma zaashee n-go n-niŋdi binshɛŋa binshɛŋa ni m ba yua hali ka tam m ma maa yɛli ma la a sheegi n-taka ka a niŋda, m mila di zaasa. A biɛɣu mili tali ni a sheegi n-taka. Mɔmi mani. A ni daa chaŋ Ankara nti yihi puya la, m mila di zaasa, n shinimi zuɣu, n shinimi zuɣu, di zuɣu di a ku tooi yɛli ma yili ŋɔ m ba yiŋa. Mɔmi. A ni yaagi a noli ka yɛtɔɣ shɛli yina a noli maa, a ni ti lan pa yɛlimaŋli ni ŋme n-ti a daŋa. A wum ya? Wai! Ba yili ŋɔ! Wai! Di ŋuna a bi yɛli m ba yiŋa ka a buɣisi li. A ni buɣisi li a ni ŋme yɛlli. Hum! N gba ku yɛn nyaɣimi ku yɛn sola vali ka ti gu taba ka m ba tiŋa ka n tooi yɛl o bahi. Mɔmi! Di lan boli yuli. Ka a ŋme maa. N ku tooi ʒiya lihiri mɔmi Naawuni zuɣu ka o tumtumsa ti kpɛh o buɣim ni. Domi ŋun mini ŋun bi mi ni o ma n-nyɛ ma ka ti suri maa vali. Dɔkta Nasir, n ku tooi doli a yɛtɔɣa. Ni yɛn doli a yɛtɔɣa, n dii maa, n nyɛla ŋun ni yɔhi a barika, so n ku tooi doli a yɛtɔɣa. Mani, m pala ŋun yɛn doli a yɛtɔɣa.